Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no zoo siab los ntsib peb hauv YouTube no. Lawv ib txhia phooj ywg yom, lawv tso hauv YouTube lawv hais tias ua YouTube tau nyiaj yooj yim heev. Nws yeej yog ib qho uas tau nyiaj yooj yim heev na, tab sis kuv ua mas nyuaj kawg nkaus li. Kuv pom lawv ua mas tej tug mas ua li ob lub hlis mus txog li tsib lub hlis los yog ib lub hlis xwb twb tau lawm. YouTube twb qhib qhov chaw ntiav nyiaj rau lawv lawm, vim hais tias lawv mob siab kawg nkaus li thiab lawv ua tau zoo tshaj plaws ua rau tib neeg nyiam saib thiab tib neeg caum lawv. Lawv cov video ntawd nws nce txog lawm 100 txhiab los yog tias ib ob zaj ntawd nto ib ob puas txhiab yom, ces cov sij hawm saib ntawd nws yuav nto tshaj qhov uas 4000 sij hawm saib, ces YouTube yuav phê duyệt, YouTube yuav phê duyệt rau lawv ceev tshaj plaws na. Xws li ib lub hlis xwb los yog tias lawv ua tau zoo tshaj plaws mas YouTube twb phê duyệt rau lawv, lawv twb tau khwv nyiaj hauv YouTube lawm. Tab sis kuv ua tau ib xyoos no, vim cov phooj ywg lawv tuaj pab kuv, lawv tsuas yog pab los ntawm lub siab uas sib pab koom tes xwb, ho lawv tsis yog pab txhawb nqa kuv na. Tej zaum kuv tso video tawm lawv twb tsis saib vim kuv tsis txawj ua yom. Tej zaum kuj muaj tej tus kuj tsis txawj ua li kuv, kuj muaj tej tus uas txawj tshaj, lawv ua phooj ywg rau kuv, vim kuv txhawb nqa lawv tas li xwb. Kev ua YouTube kuv twb xav tias yuav tso tseg no yom, tiam sis nyiam nyiam thiab ces lam ua lam ua txog hnub no. Hnub no kuv tuaj cia xem rau cov phooj ywg hais tias kev ua YouTube khwv nyiaj yooj yim tshaj plaws, tiam sis yog tus tsis txawj ua mas yeej ua nyuaj tshaj plaws. Zoo yam li kuv yom, kuv ua tau ib xyoos tsis tau nyiaj na. Thaum thib ib ces kuv ua ces yeej yog siv zog kawg nkaus, tab sis kuv saib cov tib neeg tsis saib thiab uas cov neeg uas đăng ký tuaj tsawg heev ces kuv thiaj tau muab lawv tso. Ces tom qab uas lub sij hawm thaum txaus ces YouTube tsis kam phê duyệt rau kuv thiab, YouTube hais tias kuv ua li no txhaum no yom, sử dụng lại nội dung của người khác no yom, ces kuv thiaj tau tso tseg txoj kev uas muab luag tej li nkauj coj los txiav dhau duab thiab hu nkauj lwm tus li yom. Muab lwm tus li los hu ces nws kuj tsis tau thiab na. 2019 no YouTube txoj kev cai mas nws nruj thiab uas nws coj nruj dhau lawm, peb ua tsis tau li no lawm. Yog tias peb xav tias hu lom zem no ces peb ua peb ib tshooj, peb hu rau hauv tshooj ntawd ua lom zem xwb. Xws li kuv kuj muaj ib tshooj, lub npe YouTube hais tias Saib Kub Channel no, tshooj no ces kuv hu nkauj tso hauv, txawm tib neeg saib tsis saib thiab nws yuav tau nyiaj thiab tsis tau qhov no tsis tseem ceeb, kuv tsuas hu kom sawv daws pom thiab paub kuv xwb. Kuj hu tsis tau zoo yom, tab sis nyiam ces lam hu. Ho kuv tshooj kuv yuav ua tiag tiag, ces kuv ib tshooj, kuv muaj peb tshooj na, ib tshooj yog Peb Pab Pawg Hluas, ib tshooj yog Peb Pab Pawg no yom. Ob tshooj no kuv yuav ua txhua yam yog ntawm kuv ntiag tug, thiab kuv yuav siv ntawm kuv lub peev xwm ua xwb. Kuv yuav tsis muab lwm qhov los ua, kuv yuav muab ntawm kuv lub peev xwm kuv lub dag zog, yam kuv ua ntawm kuv txhais tes uas kuv tso rau hauv YouTube tshiab tshiab xwb. Tib neeg saib tsis saib los kav liam, txawm kuv ua tau peb plaub xyoos peb plaub xyoos los kav chawj, YouTube tsis phê duyệt los kav liam, YouTube phê duyệt los haj yam zoo. Vim kuv ua YouTube ces kuv yeej vam vam thiab cia siab, tab sis tom qab no ces kuv xav tias tej no nws kuj yog ib qho uas pab tau thiab.